Ia ni sa bula vinaka tale turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa, vei kemuni kece sara na gone ni sema tiko mai ena gauna vakarautaki se ko nodaru botiboti. Qo na veiwali, na veisamei kei na veidredrevaki, au mu sa bula ena yakavi vinaka edaidai, e. Au vakabula tale vei kemuni kece sara na veiwekani ni sa duavata voli mai qoka ena yakavi bogi vinaka edaidai. Vinaka vakalevu kei na digitaki tu na Viti FM me itokani ena bogi vinaka nikua, e. Bula vinaka vei kemuni kece sara sema tale tu ga mai na TikTok page ni Viti FM ena vuku ni nodaru live, vakatale kina vei kemuni kece sara na veiwekani. Bula vinaka vei Sera Nawaqa, bula vinaka vakatale kina vei kemuni kece na veiwekani sema voli mai ena YouTube channel ni Viti FM ena vuku ni nodaru live ni botiboti kei Punjas, celebrating 90 years, da vakavinavinaka vakalevu vei Punjas ena vuku ni nodratou me yacova ni yabaki qo, na ika90 ni yabaki ni nodratou veiqaravi ena noda vanua lomani qo ka o Viti. Da cavuta na noda vakavinavinaka levu vei iratou na dau ni veiqaravi, na tabana ni veiqaravi nei Punjas ena vuku ni nodratou veiqaravi voli ena noda vanua. Bula vinaka vei Sera Nawaqa, o tamai Sita Lewa Kere, dra bula nako, o Lea Siratu, Isa Miau, bula re. A Penisa mai na Lulu, bula sia. E, Benos, bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi bogi vinaka edaidai, au nuitaka ni ko bulabula vinaka tiko mai Lautoka, Benos. Isa, bula sia, vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena bogi sia ni ua. Vakabula tale vei kemuni kece sara veiwekani, vinaka vakalevu kei na dau digitaki tiko na Viti FM itokani, ena vuku ni nodaru botiboti. Na italanoa lasa daru dau veisamei veiwaliwali tu ga ena nomuni sala ni kaburaki qoka na Viti FM Facebook page, TikTok page ni Viti FM, vakatale kina YouTube channel ni Viti FM. Ni bula vinaka, sa kidavaki kemuni na dou sara tiko yani ena bogi vinaka edaidai. Vakabula tale vei kemudou na le 17 dou sa sara tiko mai qoka. Bula vinaka vei Nacau, bula re Ciku. Vakatale kina vei Adi Salote Sokonivatu, Adi Sanele Naivalu. Bula vinaka marama tau, vinaka vakalevu sara kei na digitaki tiko na Viti FM itokani. Vakatale kina vakabibi na nomuni waqa levu qo na MV Bogi Kei Iko. Daru na vakavinavinaka tale tu ga vei Punjas ena vuku ni nona sa yacova mai na yabaki qoka na ika90 ni yabaki ni nona veiqaravi voli ena noda vanua lomani qo ko Viti. Ia vei kemuni kece sara veiwekani ni duavata voli mai ena nomuni sala ni kaburaki qoka na Viti FM. Ia daru rogoca, rogoca daru botiboti. Celebrating 90 years. Ia ni sa kidavaki na turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa, me vaka ni sa sivi kedaru na 9 ena 27 na miniti, na nodaru botiboti, na italanoa lasa, na veiwali, na veisamei kei na veidredrevaki ena bogi vinaka edaidai. Bula vinaka vei Penaia Qiaqia, vakabula tiko yani qoka vei kemudou kece sara mai Dad's Cloud, Masi Balavu, kei Masi Balavu. Vakatale kina vei kemudou mai Joseph Street, Blacktown, o Vake i Solo. Bula tau, bula vinaka vei kemuni na ilawalawa nei Bula Vakarua Junior, Ulea Siratu, bula, vakabula tu yani vei Wene, vakabula tu yani o Tuate, o Dama Senaca. Dou bula vinaka ena yakavi vinaka edaidai. Ia vakatale kina vei kemuni kece sara rogoca, vei kemuni na vakarorogo tiko mai na Viti FM 92.2 FM, ni sema ena Viti FM Facebook page. Au live tiko yani kina ena vuku ni nodaru botiboti. Rawa ni ko na share-taka na nodaru live video ena bogi vinaka nikua. Manasa Dibeci, dou bula vinaka turaga tau. Ko na gone bula vinaka, vakatale kina vei Viliame Timori, bula sia tua. Mai Lomalagi Farm, mai Lomalagi Farm, mai Vaturova. Korota sere, dou sa bula vinaka tu, aku Viliame Timoru, kei kemudou kece sara na boys. Vuni qai kula tiko, e, bula vinaka, bula vinaka. Filimoni Banuve Junior, bula vinaka mai Natabua, Lautoka, vei Alesi Vakacegu, o Keilani kei Unaisi Esita. Dou sa bula vinaka ena bogi vinaka edaidai, e. Ia vakatale kina na vakabula tiko vei kemuni kece sara na veiwekani vei Solo Cagi ni Yasawa. E, dra bula vinaka turaga tau, DY. Bula vinaka mai Apia, Samoa, rogoca dua nomu like, dua nomu share ena vuku ni nodaru botiboti ena yakavi vinaka edaidai. Okay, na nodaru italanoa lasa ga ena bogi vinaka nikua. Qo na italanoa me baleta, kila ni de se dau gone lailai mai, eda qai dau veiraicaitaka na ka, e. Raica ga ni dua kania tiko e dua na boqo. Da sa tagi godrogodro yani vei ina, ina, ina. E, au via kana boqo. Kila me vaka toka ya, e. Raica qo kece dua na ka sa ra kania toka so na gone tale, da sa dau tagi toka, e. Ia, dua na gone qo ka mai na tauni mai Labasa. Sa raica o koya ni o marama ni vasu qoka, marama ni Idia vasu qoka na noda vanua. E, kania toka o koya e dua na keke. Qai kidacala tinana sa qai tagi tiko na gone qoka. Ina na, ina. E cava luvequ? O yau via kana keke. E cava? O yau via kana keke nana. I vei na keke? Oqori, e taura toka oqori o marama oqori. Sa kaya sara yani o tinana. Shh, kua ni dau vakamadua tu o iko. E sega ni dua na, kua ni kana keke, na kauta mai vei iko na macake. Na mate ni suka, rawa ni tauvi iko ni sivi vei iko na suka. I nana, sega nana, au via kana keke ga. Sa tagi tiko o gone, sa sega ni kila rawa o nona me cakava cava. Me rawa ni rautaki ni nona tagi ni sa gone vakatubu rarawa sara ga. I nana, mo vakatotolo mo kerea vei koya e dua na kequ keke. A sega ni bera sara o nona. Okay. Au sa na sega ni via kerea vei koya e dua na kemu keke, na ka sara mo cakava, o iko vakataki iko sara ga, kerea vua e dua na kemu keke. Sa sega ni bera o cauravou lailai qo vei marama vasu. Hadi, hadi, hadi. Qeqe, qeqe. Qai raica vinaka sara ga o koya ni taura ga vaqo na keke o marama vasu, qai vunitaka na yasana tale e dua, e? Qai vunitaka na keke. Hadi, hadi, qeqe, qeqe. Vunitaka ga vaqo o vasu na keke, sega ni bera mo vasu. Are qeqe kalas, re qeqe kalas. Sega ni bera o koya na gone qo. Hadi, hadi. Kakua ni lasu, vo tiko, vo tiko. Ia turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, vinaka vakalevu Punjas celebrating 90 years. Ni veiqaravi ena noda vanua ena vuku ni veitokoni. Hadi, hadi, qeqe, qeqe. Are qeqe kalas re. Are kua ni dau lasu, kua ni dau lasu, vo tiko, vo tiko.